Jonathan Ngai. Ma zanc ruina Huayney Guang tu e, Huayney Guang Ruangmei thay mak guay khang salou tuang e. Kumlana, sei hei meic guayna gayna bam gay khang e twna lwm e. Kumna, neihlamei tuang tingmik khou khatni thuanc kumei tuang ngai khou kadam lan cham khang guanglouna bam guayna ta kumna thuanc rimei tuang the Ravguangc zanc khou. Kumlana, Ravguangc zauzian khatni chuzaenghmei, chuzaenghmei tei meic guayna khou naimei sw tiu. Kumna kaganv hei ni tat bammei thei layna kumna aniu tuang mung hei kumna takai khang swlou khou twna kumna ning the. Kumlana kahow thau ni khou aniu tuang Bible chiam hei kumna pa khou, Kalumlu 103 tuang 1 ruina 4 tei kumna zauclou khou. Psalm number 103, verses 1 to 4. Latpy ruina Ravguangc ramzian tu e. Ringhpouc ta thuanc o, he abumaengh, he alung kapwm, kazanc nthanmei ta thuanc o. Ringhpouc ta thuanc o, he abumaengh, kamei adih nzian kadanv cho twmei amuh riu. Kamei rui apap guay kuaklou e, aswnu guay tigaylou e. Kamei rui ata tarou khou rui kanlou e, nzianmei khatni zauzian khou kamei rui ata nzianlou e, khatni suaihiamlou e, twna kumna sa e. Mi tuang Bible verse ruina aniu tuang tandun guay hei zayloumei ni sw kan diu twna kumna salou tuang the. Kumna kahow ni khou nsuan sini, meic guayna phaan swna ai khwan pana kalum puni kumna lungning khou aniu ni kum kalumlou nuh e twna ta salou tuang the kalum khou. Gathang ring a bammei aniu Pu ringhmei dam kaipouc nang ta thuanc ku the, kalam kadu sai ngam lung khou nang rui pum gay zay gaymei tiilouna, aniu khat khat swmei tei nang ruina mi tuang bam khou nang rui zay guanglou khang ta thuanc ku the. Kumna sei, mbu layna napthan ngai hamhmei tei thuanc kumei tuang ngai khou nang ruina pum gay zay gaymei tiilouna, nang ta makumh cham khang, nang ta thuanc ku cham khang, kalum cham khang, nang le makumh lana maniatna bammei tuang khuang ganv nang rui tiilou tam khang ta nang ta thuanc ku the. Kumna aniu tuang program guay, tandun guay hei nang khou silou the. Kahowmei khou rui luaimei nganv nang rui zaylou bo. Kadai swna participate swlou nimei, pary raclou nimei, sasualou nimei, ramh guay hei nang khou champouloumei tuang the, nang ruina suaihiam tuang khuang ganv tiswlou bo. Kumna kadai swna ta pary raclou nimei khou nang tuang Holy Spirit tei kazauhlouna gayna sapat tit pangam nang rui nkhavlou o twmei hei tuang the. Mi tuang neihlamei tuang bung khou guanglouna bam guay tuang lungning hei ni laalouna, meic guayna gayna suaihiam tuang khuang ganv swna khatni nang tuang suaihiam tei laatowna handatmei sw khang nang rui nkhavlou, nzianlou pudi khang aniu Pu ringc bam kaipouc Poubauhmei Jisu nang zanc nthan zaeng khou kalum nai e. Amen. Gay the kumna aniu tuang department leader guay ruina lu suanmei hamhmei the, thuanc huaymei ganv the kumna zayloumei sw puni tha tuang khou. Meic guaymei na ta gaymei, louthuan khatni neihlamei napthan ngai. Asei ngaimei tuang Thanksgiving bi zaeng khou ruina aniu luzam kaganv hei, kaganv hei nai bammei tu ti thu swanna ngai, service tuai khou kumna swanna bam nuhmei tuang e tiki kaganv chin pi zaeng khou ruina service khou hei ni kumna swan puni the, luai da khou ni kumna akhat kanei hei kumna aniu swanlouna asei napthan ngai tuang hei kumna sw khang the. Meic guayna swan chuyna swlou khou mata khatna de ngai re relou khou ni thuanc ku the. church guay rui na, mi tuang Christian ai lu zam hei zai suina zai lang khang ta kumna thuanc kum tuang the. Kumna tau hei Sunday school class tei nai dat ni the twna sa e, kumna nangniw tuang class tei kumna talou nuh the twna kumna nangniw tuang oja nunc rui na salou e. Ma gay the, aniu tuang taanv duan hei thangc khou ta kai dat khang swlou khou, riuloumei khatni huayneymei ganv hei kumna aniu tuang oja Pou TP Elia, former secretary RCF Delhi kamei rui na laaloumei sw kan di tho. Mak gay ni ta, gaymei la thuan. Ruang zanc khou phuamling za thangc rui khatni ruang zanc khou ram kai ta riu la luk luai tuang the. Sei ganv gaymei ganv khou ruang ta thuanc ku da khang, sei ka special Sunday, Thanksgiving Sunday aniu khang ganv gaymei tiilou dammei ta reyliam khou ruang ta daina tu khou e, kumna guanglou pangai mei guayna ni masei gay ni guanglou bam e, kumna mak gayna ta ni kumna ruang zanc khou thuanc ku dat tuang the. Kumna aniu riuloumei ganv tei lou ni e, kumna aniu asei phuamling khou asei Ravguangc reyliangmei kummei nai khwan ta ding thaulou pu, asei rui kaluang thang Ravguangcmei kummei, gut khatloumei kummei, asei aniu tuang phuamling khou asei rui RCFD khou guang reyliang de twmei na ta ding thaulou pu, ding bam o, pou kumna ding bam o, ding thaulou pu, bam hiulou o, ding bam khwan pu, kumna ta usher pang rui se lim, information tuang se tiilou puni. Ding, kumna sintawlou ta dungc kai tei sin nuh the. Kumna guang, mei sei kathanc guang tan tana bammei aniu tuang phuamling khou khatni taw tawna, guang mak taw taw heina si guanglou dammei ni nai tei ding thau nuh de. Backslide sw khat twna guang dammei mansei de. Aniu kumna kaganv khat khou ravkai ta khang cho mang nang la guang tangc langmei azuh nai si ma, ma guang dammei ganv khang nai da, ma aniu guang taw da twmei hei san gaymei pang de. Kumna Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, kumna guang tan dan bammei pang ta ni Ravguangc ta daina thuanc ku the. Kumna phuamling hei mapung phona naimei hei nangniw rui na guang tan da bam tana re, guang suina guang bam tana re. Ma kataanv kataanv baina taanv hei aniu Delhi khou city khou lungh hei kung e. Kumna rin zingbangc taanvmei ni nai, kalanv taanvmei ni nai, kumna 6 days hei kumna aniu ryanrana taanv khwan sini asei kummei Sunday thu nthaekc ni kan e, tang taanv pang le nthaekc bam ni kan e, kumna zip saengmei ni bam kan e, kumna nam ni tu zaymei ni bam kan e, kummei ki hei guay ta khaenglouna Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc khang e twna Ravguangc khang huayney nina khatni thuanc kuna nina guanglou bam gaymei guayna ta ma, Ravguangc rui na suaihiam gayna tiilou puni tho twna salou dat puni tuang the. Kumna tei khou aniu huayney mak ganv ta takei khou kumna aniu huayney kariu khang reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku khou aniu hapta sansaeng aniu ningmei ta taanc kai mak khwan sini asei kakhang huayney dat khang kata thuanc ku khang aniu nkhi naimei huayney dat khang ganv gaymei tiiloumei panty tiiloumei ta reyliang khou Ravguangc ta thuanc ku khou. Kumna kaneimei khou thow kummei announce sw nuna bammei, kaniw guanglou ni khwan sini kaniw Sunday ravkai ta ni khwan sini kaniw guang tang kaniw pumc khou guang tang makmei azuh nai bam kan e, aniu thaymei ni nai, thay makmei ni nai, hei guay tei Ravguangc rui na kaniw khou healing tiilou puni tho kumna suaihiamlou tawmei tuang Sunday asei Thanksgiving tuang healing tei kaniw kaniw lou tawmei sw kan khang aniu huayneylou khou twna salou dat tuang the. Kumna kathumh mak khou aniu tuang phuamling tuang tingkum paek thu ta kan the ki, half year ro ro nai de, hei khou ta kai nunc tuang events guay the, kumna Christmas puni the, sports picnic tabui azuh nai bam kan e, phuamling tuang khatni departments tuang azuh nai bam kan e, department sw hei guay ni kumna nthuihna mapung phona ta kai khang huayneylou kului khou. Kumna padeih mak khou asei hei first Sunday the, kumna Sunday school nunc khang huayneymei timik the. Kumna Sunday school nunc guay khang khatni kaniw ta mazaylou bammei uzo nunc guay khang ni suaihiamlou taw khang khatni kage namei pumtan tiilou khang, bumaengh khou chaeng khou kaniw kage namei guay khatni zaylou tu bammei uzo nunc guay khang ni kaniw kai khou khun khatni the suaihiamlou tawmei panty sw khang khatni alau nunc guay khang ni kaniw rui na kaniw tuang ringh bam thay lana kaniw rui ni ringhmei chaeng ta suina lungc ngam kaniw khang kaniw huayneylou kului khou. Kumna nkham, kamei kamei ningmei nkham khou kanei khou kumna thow kummei kamei thungku nina asei hei offering ti guang a khat khatni tithes offering ti guang a bammei khatni kaniw lungning dedicate masw hu dat kaluaina khatni Ravguangc ta thungku chang guangmei azuh nai kan e, kumna katuang katuang puatrit naina huayney nina guangmei azuh nai kan e. Hei guay khou kamei kamei ningmei kumna sa pat mak khwan sini kaniw nangniw kumna nangniw lung ta kumna kalum bam tho, kumna Ravguangc rui ni suaihiamlou tawmei sw puni tho tw sa tuang the. Kumna aniu kalum mak khou Bible bam Paulou ni Latku Dinc tuang 3 tuang 10, 11. Latku Dinc 3, 10, 11, 9, 10 khou tiilou e. Nang lau puk khou nthai reyliangmei, gayliangmei tei ringhpouc khang katna kata chakhwang champouh o. Nang mi kumna taanv ni thei, nang sam nabi padik puni, khatni nang tuang drakha dui lay chung liang bam puni, tw hylou e. Kumna aniu thu, kailuang nunc thu, kumna ta nap than ngai ngaina kaniw thu, aram nunc thu bam gay kan the. Kumna nabi phungc guang a hei, pui ni phungc guanglou bam gay the. Kumna aram nunc thu nap than ni phungc guanglou bam gay kan de. Kumna cho, aniu khou thu, Delhi khou aniu tuang taanv taanv bam baihmei zaeng khou, katuang katuang taanv baihna taanv uzu sw bammei, doctor sw bammei, nurse sw bammei, corporate khou taanv bammei, katuang katuang baihna nai hei guay khou ni the. Kumna aniu hei, hei ta mat, Ravguangc ta thungku dat kaluai khou hei kummei taanv gaymei tiiloumei tei Ravguangc rui tiilou pui tuang the. Kumna aniu tuang lau the, kum zaeng khou Ravguangc ta thungku kum ganv khou aniu tuang sam, aniu tuang taanv ta taanv gay puni, khatni suaihiam buna lou taw puni. Kumna hei kummei ta kamei kamei ning huayney khou tw sa tuang the. Tei aniu mei khwanna khwanna swna huayney khou, mei ta ai ding thei lana swan khwan sini kham lana puni. Guayna khou tiilou tho twna bam silou tuang the. Hei guay hei aniu paap zaeng khou theina ringcthau ta bam pu, aniu ta lou ta hung kai, kaniw pu Poubauhmei Jisu Khrista ta kahuay hei tu kuna huayney tuang the. Amen. Suaihiam tiilou khang ti, kau thu latzan swlou. Thanksgiving Sunday hei aniu khang nang rui tipi gaymei tiilou the, aniu tiipatmei guayna hei nang khou Ravguangc pi zaeng rui aniu ni tiipatmei ngam nana tiipat ta tuang the bam sw le. Nang rui aniu sei hei kaipat tiipatmei aniu tuang tithe offering guay hei nang zanc khou tiigulouna ti kaigut ta tuang e bam sw le. Nang rui aniu tiipatmei khou hei nang rui phay chingkhat saruk nang rui aniu tuanglou ta puni twna ni aniu lung gay e. Sei twmei khatni guang khang chau makmei tiipat khang chau makmei guay khang tei ni nang rui kachaeng gaymei tiiguanglou ta puni khang tei aniu hei nai tuang e. Sei tiipatmei khou hei aniu season nimei nang tuang guangcdic khang aniu season nimei guay khou hei nang rui charap gay rap nimei khang season ngam padiu khang tei nang rui ni aniu khang pumtan tiilou o, aniu tuang fellowship tuang, aniu tuang leadership guay, aniu tuang management guay khou tei ni nang rui nang tuang suaihiam tei tiilou ta tiilou padiu ta nai tuang e. Tei aniu hei guay hei nang khou lwmmei kazauhmei le, neihloumei kazauhmei le aniu guay khou nang zanc khou Khrista khou dana tuang kuna nai tuang e. Amen. Gay the, thuanc ku the, kumna mathangc khou aniu ta kai de khang swlou khou, tau hei Bible pamei ganv hei e, mi tei lu lanzay gay liu kamei, mei ruina laalou puni, mi tei luai kanei thei gaychamv hei aniu tuang pari pou, Pou Khangthuiba Kamei, Associate Pastor kamei ruina lan swlou khang kumna zek hei e, tau hei Bible pamei lu lanzay gay liu kamei, kamei, kamei rui tuang laalou kan di the. Meic guayna rui zauchamlou khang, Colossians chapter 3 verse 23. Latpy, Khristian kaikhunc khou tat nimei kheiliak. Maansei khang taanc bam tu e twna ning makna, Poubauhmei khang taanc bam tu kumcna, nangniw taanmei guay lungh gutna taanc o. Colossians chapter 3 verse 23. Swloumei kathuicna ru khou Ravguangc ta siam nai ni sw di. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Sei hei, napthanc ngai ngaimei tuang neihlamei tingmik khou, suanmei ati hei ni, Ravguangc tuang lat dinc ta khang kaganv tiiloumei, Ravguangc ta daina thuanc kumei tuang e reyliangmei khou, kaneimei khou, phuamling tuang, pastor sw bammei khatni phuamlingmei guay ta ni, thuanc kumei ndauh da re, thuanc ku chuimei twmei kathu, sei ruina Thanksgiving napthanc ngai tuang sermon hei consecutive swna ramei hei kanei the. Kumna mi khang ta ni thuanc ku e, raclou reymei tei thu, napthanc ngai tuang theology ta khou ni napthanc ngai tuang pari ling khou raclou kan the. Mei khou tei baina ra dat thay mak khe. Mei tei ra lik lik da khou tui the thu meic guayna boring ni sw bam pung thena kathiak tina baihmei khat kumna ra guang the. Ra kanei kan thena, tabui tuang thiak ra khou chana ni aniu kaphian bam tuang e, lau daw tamei pari kamei sin raclou khou ni. Apei ram ha phaluak twna ni, twna summer vacation, winter vacation thu lau thu daw ta ra e. Taanv thu taanv mak e ki kum kummei pari sin raclouna meic guayna kumna piang ra khou nina ni khan tuang e ki. Kummei pari tu ni king bam gay de ki bumaengh khang thu thuiduak ram mak kum dat ta thena. Ai, rap khat gaymei khat, Ravguangc rui tiilou pung de twna lwm gayna sei hei pari khat phungc guang the. Sei napthanc ngai ngaina bammei tuang, kabangbi swmei, katuang root swmei, thaylou mak nuh makmei tuang pari khat kumna phungc guang the. Kumna mei hei taanv, work twmei tuang pari hei kumna aniu kathay di khou. Bible kathayna bammei tuang, Bible uza nunc rui sana bammei tuang lat bam khou sai tha, doctrine of work ta ni sa the. O ram mak ge ta theology of work ta ni sa the. Kumna sei mei hei samlapna kaganv ni aniu dui pazaeng khou kumna zauc key di kho twna kumna karianmei tuang the. Kumna guang bammei guay khou Ravguangc tuang napthanc ngai tuang neihlamei chuzaenghmei tingnaimei sw diu tho. Kumna napthanc ngai hei guang dammei ganv khou ni, ngai chuyna ngaina neihlana ngai dat khang ni kumna mi tuang sermon rui katiuloumei sw diu tho twna kumna salou nimei tuang the. Kumna thu aniu ganv ta bam thei layna gut di khou title ruina, hou, ai type swlalou tina the ni, work in God's story twni tuang e, Ravguangc tuang pari khou hei aniu taanv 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 ta bam hei tabui tuang thiak sw kandiu khang tiilou tu cho, tabui tuang thiak sw khang design swlou tu cho twmei tuang title the. Kumna aniu ningtow gay hang tei, work in God's story tw di khou, from Eden to AI. Taw zuk thu AI rana ramei thu ni, artificial intelligence ganvmei thu, Eden Garden khou tei ruina taw nganvmei lungc khou taanv twmei hei tabui tuang thiak tat bam bo twmei hei zauh khang the. Kumna mei tuang taanv tu guangmei ganv khou hei, mpeyna technology advancement swmei ganv khou ruina, swmei zaeng khou ruina aniu ta ti hei taanv tii chiuloumei ni azuh nai the. Taanv tii kadatloumei ni azuh naina bam the, work twmei tuang philosophy, teaching katuang design hei bai ta kamei ni azuh nai bam the. Tiki Ravguangc tuang design hei thu it is still the same twmei tei aniu trace sw khang e. Kumna mei thayloumei ganv khou aniu tuang question, aniu tuang dilemma, aniu tuang pingmei azuh kaguay hei maan tat puni. Kumna taanv tuang lam hei kumna zauc zauc di khou, question khat than di khou, will AI take away our job, work? Tau hot topic swna bammei, pressing, press swna bammei aniu ta ti hei from all corners aniu ta influence swna bammei AI, artificial intelligence ta bammei ruina aniu tuang taanv kiu laa tat pan cho? Artificial intelligence, robot nunc ruina taanv taanc thaumei kha aniu hei jobless swna bam gay puni ni, taanv maan puni, taanc tow makna tu zang khang sin makna AI ruina overtake sw puni ni twmei tuang question di the, meic guayna ni thay bam kan the. Uza tuang taanv, doctor tuang taanv, engineer tuang taanv hei kaguay hei maan kei puni thi ni twmei tuang pingmei khat nai the. Mei question thanmei ganv khou different answer nai the. Kasaek ruina aniu hei taanv maan kei puni the. Aniu khang tiiloumei tuang role kaguay hei AI rui laa tat kan ni pu the, laa tat kan pu the twna pingna bammei nai. Ganvsaekc ruina thay mak ge tw bammei nai. Ganvsaekc ruina laa tat tu mak ge tw bammei nai. Mi kaguay hei perspective baih baih khou ruina daw bam nuh e. Sociological tuang perspective khou dawmei ganv khou bai nuh, historical tuang evidence khwam guangna zauhmei ganv khou technology, every revolution patna bammei, agriculture tuang thay mak ge, scientific tuang thay mak ge, computer tuang thay mak ge, kumhmei tuang kaguay khwam kaduaina data zauhmei ganv khou ruina answer baihmei pat bam nuh e. In fact, heikumhmei tuang revolution, every revolution akhat khat guangmei ganv khou, there's always this fear. Agriculture tuang revolution guangmei ganv khou, ramei ki thei machine tuang revolution guangmei ganv khou, industrial tuang revolution guangmei ganv khou, aniu taanc bam bammei taanv kaguay hei machine ruina laa tat kan the, aniu jobless sw puni ke twna pingna taanv taanc bammei nunc farmer guay rui machine ta guangna dap tuailoumei pary nai. Heikumhmei tuang fear, anxiety kaguay hei kumna nai bam the. Mi kaguay hei tabui thu ruina guang tina cho twna samei ganv khou, answer ta ti hei theological tuang answer sw makmei, aniu rui howna bammei, aniu ruina calculate sw nuhna bammei, society khou ruina, history khou ruina chakna zauc twmei thu mei kaguay hei pingmei tuang, zuzu makmei tuang nai the. Every revolution, every shift akhat khou kumhmei tuang attack akhat bam the. Ataw hei ni aniu ganv khou hei the, AI tuang revolution guangmei zaeng khou ruina takumh puni cho twmei tuang pingmei nai gay the. Now, to have the correct answer, sumhmei tuang answer khou nai khou, the answer should come from theological perspective. Theology khou ruina Bible khou saloumei guangmei khou, o, kum ding e, secure swna aniu lungc ngam khang the. Kumna mei tuang answer tiki phu pat khang aniu zauc khou twmei tuang the. Number one khou kumna duina kai pan the. Aniu rui thaylou rey nimei hei God's design for work. Taanv taanv twna bammei hei Ravguangc rui tabui khang kasiamhlou tuang, tabui thu rui guang tuang, tabui thangc tat kanimei tuang, tabui tuang thiak piu bam khang twmei tuang katuang design tei understand swmei ganv khou aniu understand sw puni. Mei hei zauc khou Bible phit pat rap twmei ganv khou ta, Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Stop. Khwan ho. Tabui tuang nai bo, tabui tuang picture how bo. The first pages, the first sentence, Bible khou zauhmei ganv khou, Ravguangc hei taanv taanvmei Ravguangc e, taanv taanvmei pu e tw di khou ni, taanv taanvmei Ravguangc e twmei thay the. The first narrative of the world begins with God engaging in 6 days of creative work. Ravguangc hei dungc lwm bam mak khe, latdiu mak khe. Baanchara thiammaimei guay ta ni nu kum taanv ti mak khe, kamei kahak taanv taanv e, 6 days taanv e hei. Chapter, Genesis chapter 1, 2 tei pa kei the kum how pan the. Taanv bammei pu the, Ravguangc lam khou how the. Ravguangc hei creative swmei Ravguangc e, competent swmei, efficient swmei, caring swmei tuang worker e twmei aniu how the. Ravguangc ai di thina Ravguangc ai thu taw taanv taanv dat lak khe tw mak khe. He is still working, taw nganvna taanv bam e, judge swna bammei, aniu ta gaklouna bammei, gulouna bammei, taanv taanvna bammei Ravguangc e tw tuang the. Kumna sam kei de khou, kumna samna samei ganv khou Ravguangc hei thow cho, Ravguangc tuang role hei tabui cho, Ravguangc tuang character hei tabui cho twna zauhmei ganv khou, taanv taanvmei Ravguangc e. God is a worker twmei kum how the. Kummei thu, let's go further, kai dat di khou. Taanv taanvmei Ravguangc hei karana taanc bam khang, karana katuang gaymei creative swmei tuang, competence swmei tuang, kakhou naina bammei tuang character hei karana khou nai bam tu cho, meic baihmei khou share sw mak tu cho twna zauhmei ganv khou, maansei ta damclou the, Eve le Adam ta damclouna, kalun luina, kamei luina, in the image and likeness of God damclou the tw bammei kiu, taanc dat kan du khang. Baansiam kaguay ta ti hei care swlouna, multiply sw kan du khang twna, creativity ningting tiilou the, competent tiilou the, Ravguangc tuang nature swmei akhat hei kakhou tiilou the. Eve le Adam kanei hei kumna taanv tuang the. Genesis 2:15 khou tei, The Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and keep it. Tuni nimei zaeng, ni nimei zaeng bam thu taanv thu mak khe twna ganlou mak khe. Ai taanv taanvpui Ravguangc pi zaeng khou rui na, ganv khat khang gay kaniw khang taanvmei Ravguangc pi zaeng nangniw ni kum sw thu de twna, taanv taanv khang damclou the. Mei taanv taanv khang damcloumei hei priestly tuang taanv the. Kamei hei priest thu thay the. Temple khou guangna aniu ravkhaengmei tuang, worship swmei tuang hei kaguay hei sw bammei tuang the. Mi kaguay hei maansei khang tiilou the twmei tuang the. Kummei tei thu taanv twna sa bammei hei kabangbi khou zauc tei thu punishment ram mak khe. It is a gift di the. Kaipat gaymei tiiloumei di the. To enjoy, neihlana Ravguangc tuang ram gay tei taanc tow lana experience bam diu khang twna tiiloumei tuang the. Kumna kadan bam diu khang twna tiiloumei hei taanc ngammei tuang, taanv taanvmei tuang capacity hei, nature hei maansei khang ni tiilou the twmei hei kumna aniu thay the. How do you think Eve and Adam worshipped in the Garden of Eden? Before law guang mak khou, Sinai khou ariu mak khou, tabernacle kasiam mak khou, Ravguangc rui na katuang exhaustive swmei, ahu, ata kalum nimei thu kumna kalum nine, ata thuan nimei thu kumna thuan nine, adaeng khou approach sw nimei thu kum nine twna exhaustive swmei tuang list tii makmei ganv khou, Eve le Adam kanei hei tabui tuang thiak worship sw bam kan bo, thuan huay bam kan bo. Guitar ni mak ge, siamtuai ni mak ge, lu ni pan mak ge, ramh kachit bam mak ge. How? What is the basic? Tabui tuang thiak khou huayney bam kan bo, thuan bam kan bo, worship sw bam kan bo twmei zauh mak khou, by working. Taanv taanvmei rui, it's a form of worship. Taanv taanvna bammei rui na, tiiloumei ta in obedience taanvna bammei ta na, Ravguangc ta thuan huayna bammei tuang e. Hei tuang form kaguay hei, maansei lungc guangmei ganv khou, Ravguangc rui na kalam khou, lianlou gay khit, salou gay khit, khit guangmei ganv khou, list hei kumna kai the. Lu suan khang kage nai the, sacrifice sw khang kage nai the, ata thuan huaynamei kum ni tuang e twmei zaeng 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 ding kai the, ataw aniu ha kumna meic guayna guang kariuna thuan huaymei kum corporate worship sw bam the. But in the beginning, kabangbi khou thu, hei kummei guang makmei ganv khou thu, it is work that shows how they love God and how they obey, and it is their worship twmei tuang the. Key point khou aniu thaylou nimei hei, number one khou, Ravguangc hei creative swmei Ravguangc e, competent swmei e, caring swmei Ravguangc e, taanv taanvmei Ravguangc e. Maansei who is created in the image of God is meant to be a worker. Taanv taanc kandiu khang twna kasiamhlou tuang the. Taanv phang makna unemployed sw bammei thu lat bam khat the. Tiki liau zihna dungcna taanc ni mak ge twna bammei thu Ravguangc tuang mandate ram mak khe, Ravguangc tuang character ram mak khe, mei thu paap rui na sw kasiloumei tuang the. Taanv taanc kandiu khang twna damclou tuang the kamei kumna. Mei taanv taanvmei tu rui na, as a form of worship swna, tat bam kandiu khang twna maansei kin lungc guangmei azuh lungc bammei kaguay khou mei tuang taanv hei nai lana worship sw kandiu khang twna damcloumei tuang the. Number two khou, taanv hei damcchuina kasiam, chuina kasiamhlou tuang e ki distort sw kan the, sw kasi kan the. Eve le Adam kanei tuang fall khou tu rui na, example mpeyna nai e, tiki kaneina zauc khou, Seitaan makmei khou rui na Babel tuang reymei khou zauc khou, Babel twna bam hei, Tower of Babel aniu how the, mei khou tei technology advance sw thau the, invention na guang the, bricks nai the, cement nai the, tabui sa khou kumna tower khat tanmei tuang taanc nuhmei tuang invention kiu, technology kiu kaniw phungc guang the. Kumna Genesis 1:11 khou tei kumna zauhmei ganv khou, maansei nunc rui na kumna sa the, Come, let us build ourselves a city and a tower, and make a name for ourselves. Aniu tuang gunga khang, aniu tuang zanc khang, aniu phauh khang, aniu ta meic rui thaylou kaniw khang twna, taw thu mei tuang tower hei, mei tuang city hei kasiamh di kho twna kaniw hei kasiamh thau the. Taanv hei ataw no longer a form of worship, Ravguangc ta thuanmei tuang hamh makna, kaniw zanc khang tei kasiamh thau the twmei tuang the. It is about glorifying man, maansei ta tizay ku khang, Ravguangc tuang lat disobey sw khang twmei tuang zat tho ta kan the. So the bricks and the towers were not evil. Mei tuang invention itself is not evil. Bricks nai bammei, heikumhmei tuang construction tuang equipment nai bam guay evil ra mak ge, but it was the pride. It's the heart issue. Distort loumei hei. Babel tuang syndrome aniu khou ni nai bam tu ni. Zauc khou. Hei guay hei tuang list khou akhat kanei kazauh bam khwan ni thei. Babel tuang syndrome kasek aniu kazauh the, aniu tuang taanv khou tei. Kum thu aniu hei kalai dat khatni sw khou. Craving recognition, aniu taanv taanvmei ganv khou. You feel restless if no one notices your effort. Maansei khat ruina, aniu taanv taanv ryan, taanv ryan rana bam hei, company khou ni bam kan du, ravkai khou ni bam kan du, kaikhunc khou ni bam kan du, notice lou mak the, taanv zih rap tuang, phut ni rap tuang, taanv zu zu mak rap tuang, mei kumhmei tuang hei pat katup kan ni tui the thu. Babel tuang syndrome nai the, you are working not for God as worship, but for your pride. Twmei tuang khat nai the. Comparison and competition. Khiam diangmei tuang lungning rana guang the. Ni dai the, you measure yourself against others to prove you are better. Education khou, school khou, mpeyna hei kumna tat the. To prove that I am smarter than somebody, I have to work really, really hard. A student sw khang, or even in gaymei tuang setting khou sini, sibling kak khou sini, ai hei gaymei de twmei tuang proof sw khang, apui apu tuang favor phang khang twna, taanv hei competition, comparison naina taanv gut kanei tui the thu, mei tei Babel tuang syndrome the, hei tei. Puipu swna bammei, aniu taw, Ravguangc lat chuna bammei kaguay rui mei tei check sw khang kage nai the. Pride in accomplishment. Talou the, taw thu, ai rui talou the, taw thu, zauc thu si, this is what I have done twmei tuang lungning nai the, Babel syndrome the. Fear of obscurity, the idea of serving faithfully without anyone knowing bothers you. Taanna bam hei meic thaylou mak rap ti thu, taanv simei, ata mumei rui recognize lou plak khe, ata mukum pung di the twmei tuang phi thiam kaimei tuang nai khwan ni thu mei ni Babel tuang syndrome the. Mei hei aniu katumhmei lungc khou check sw nina the twmei tuang the. Number 2, Egypt khou taanv taanc kamei khou tuni guang tang makmei tuang distorted work tuang lam khou aniu how the. Thow rey khou tei ruina kaniw tuang zanc khang, kaniw gaeng sw khang taanc kani, taw ruina Egypt khou sw dammei ruina maansei ta oppress swmei tuang taanv ram taanv ni taanc dat kani. Egyptmei guangc ruina Israelmei guay ta taanv, taanv ti ryanra the. Productive sw khang ti taanv tuang ram mak tuang, efficient sw khang ta ram mak tuang, kirai ram ni de twna ti taanv tuang. Meic kumhmei tuang ram ti taanv hei ni, meic kumhmei tuang ram taanv hei ni taanv ni thu aniu Bible tuang design theilayna thu lanmei tuang the, twmei tuang the. Kumna Egypt khou Israelmei nunc pang ta Egyptmei guangc ruina sw kamei tei aniu how the. Harass sw khang taanvmei hei, it's not worship tw the. Number 3 khou, redeeming work in Christ. Taw thu taanv gayna damcloumei ta sw kasi kan the. Sw kasiloumei ta tabui tuang thiak khou tigay pat dina na, no one can do it. Meic baihmei rui sw dat ngam mak khe. Jisu Khrista rui guangna intervene sw mak ge thu, taanv tuang thiak guay hei sikhit, sikhit, sikhit kai kani the. In the right time, Jisu Khrista guangna taanv the, aniu tuang panty the, aniu tuang bumaengh kaguay the, aniu lwmloumei khat ruina associate sw bam nimei kaguay hei redeem swloumei tuang the. Mei khou hei Paul tuang picture, New Testament tuang picture zaucmei ganv khou mpeyna how the, sam kai di khou. Redeeming work in Christ twmei ki tabui cho twmei zaucmei ganv khou, aniu taanv taanvmei ganv khou hei, aniu tuang taanv hei thuak palou the, aniu panty hei thuak palou the twna taanv dauh khang hei, aniu taanv nimei thouc hei, taanv taanvmei ganv khou, mei taanv taanna bam hei, we should do it as an expression of love for God. Taanv taanvmei kaguay hei Ravguangc ta nzianna taanvmei tuang e twmei tuang express swmei tuang thiak khou taanv ni ne tu e. Kaneimei khou expression of love for neighbor, meic baihmei khang, gay kandiu khang nzianna taanvmei tuang thiak swna taanv khang e tu e, katuang principle the New Testament tuang khou. Number 1, expression of love for God hei tabui tuang thiak swna taanv o twna Bible rui dinclou bo. Work to please God, work ai mei khou ni hi lalou dat tin the ni. Work for God's glory tei ni sa nuh the, work to please God tei ni sa nuh the. Ravguangc tuang hymdaihmei khang tumei zangmei suanmei samei kaguay khou Ravguangc tuang hymdaihmei khang taanv o twna sa e. B khou, work from your soul for the Lord. Class scripture reader ruina pa suina palou kummei tei nang taanvmei kaguay tei maansei khang ramh mak ge, Poubauhmei khang taanv tuang e twmei tuang lungning khou tei nang taanv o twna kumna dinclou the. Hei hei vertical swmei tuang Ravguangc khang nzianmei taanc lianmei tuang taanv principle the. Taw thu vertical swna, horizontal swna zauc dat di khou, taanv taanna bammei hei expression of love for neighbors. Kaininglou gaymei ta meic ganv khat ta nzianmei tuang lianmei swna taanv o twna dinclou the. Paul tuang example khou kamei tuang kamei rui hyloumei Corinthian khou baihbaihmei khou kumna zauhmei ganv khou, Acts khou tei kadai swna how the. Kamei hei tent maker swna taanv e, kakhangna hamh mak tuang, katuang mission support sw khangna hamh mak tuang, tiki meic baihmei kapammei nunc co-worker khang ganvna support sw, mi tei khangna ramh makmei kage naimei guay khang sini tiilou nuh khang kamei taanv taanv e twna. Mi tuang kamei rui talou kamei tuang kaguay tei kumna taanv nina e twmei guay tei katuang epistle khou hylou dat ngam the. Taanv taanvmei twmei akhangna ramh mak ge. Ai biu the nuh the, akhang guang gay the nuh the, ai padik the nuh the twmei tuang tei hamh mak khe. Nang taanv taanc bammei hei meic rammei khang swna, meic rammei khang nzianmei khang swna, nzianmei tei lianmei swna taanv o twna sa the. Taanv taanvmei ganv khou nang meic rammei ta khalou ngam khang, meic rammei khang tiipat ngam khang, tabui tuang thiak sw the ai, mei kai tei the khalou nuh ngam puni cho twmei tuang lungning naina taanv taanc o twna sa the. Kaneimei khou, lwmlou makmei nunc khou testimony gaymei khat swna lian khang taanv o twna sa the. This is very, very applicable aniu city khou bammei theilayna. Mei hei mpeyna thukmei tuang the, mei hei aniu consider sw chuilou khou. Aniu company khou taanna bammei khou, baihbaihmei tuang khou, lwmlou makmei nunc le taanc kariuna bammei ganv khou nang ai aniu tuang taanv hei Ravguangc rui tiiloumei tuang mandate tei taanc chui makna, kazanc khangna, paycheck khangna, salary khangna khou rui bu kaluai the nuh thena taanc zin taanc za bammei thei, Bible ruina hei ti thu ramh mak khe tu e. Lwmlou makmei nunc khou heipu hei taanv taanc chui dina, taanc chui ding e. Lwmloumei khat Christian tuang principle khou ding dimei thu kum ding e twmei tuang testimony gaymei swna taanc kaniw khang twna New Testament rui mpeyna katiu the. Kumna mei hei aniu thaylou khang the. Kaguayna samna samei ganv khou work, taanv, taanv, taanv twna bammei kaguay hei, asei aniu nap than ngai tuang products phungc guanglouna bammei hei thowkumhmei phungc guang ngam makmei ni nai bam nuh e, syan tiipatna bammei ni nai bam nuh e, thowkumhmei offering in the form of baihmei khou tiipatlouna bammei ni nai nuh e. Mei kaguay hei tabui cho zauc kei mak khang, work in God's story is other centered tu the. Very, very, very important. Taanna bammei guay hei kandihmei tuang luan thu ai rui taanc thu akhang, ai rui taanc gay thu phang rau, taanc rau thu phang rau, taanc gay thu phang gay, akhang twna taanc the. Christianmei tuang Ravguangc tuang design swna Ravguangc tuang kheiliak tei zaucna taanv hei tabui cho twna phu gutmei ganv khou, taanv hei thu other centered de tu e. Akhang hamh mak ge tu e. Akhang ni tiilou pun de. Other centered, meic rammei khang taanc pat khang twna aniu ta damclou tuang e tu e. Mei khou ramh mak ge tei thu aniu productive sw taanc puni di e. Aniu khang na tan dam taanc bammei thu aniu stagnant sw pun di e. Tabui swna multiply sw nina, receive swmei khang suang tiipatmei ruina more blessed sw e twna samei kumna, meic rammei khang ni takumhmei tuang thiak khou aniu taanc nuh puni cho tei other centered swna taanc guangmei ganv khou aniu tuang phuiling phulu bam puni, taanv puni, tabui puni productive sw pun the. Sei guang tiilouna bammei hei productive sw hian pat pun the. Akai khang na, akhang na twna taanc thaumei ganv khou suaihiammei rum khit khe gut pun the twmei tuang the. So work in God's story is other centered. Kala tuang question tei than dat di khou, kummei thei, will AI ever take away our work? Taanv ta bam kumna maansei rui taanc nuhmei tuang taanv khou AI rui laa puni na? No. Tabui sw tina, AI tw bammei puat hei Ravguangc tuang lungning dian ta ngam mak ge. Design and concept of work Ravguangc rui takumh khang cho twmei sa bammei hei kamei understand sw ngam mak ge. And most importantly, kamei obey sw ngam mak ge. He has all the information. Data kaguayna tw nai the, tiki taanv hei kumna taanv khang e de twna saloumei hei maansei na ruina follow sw ngam khang Ravguangc rui damclou the. Multiply sw khang e tw bammei guay hei maansei khang ni tiilou the, khouringh khang ni tiilou de, thingbang, tauhbang, tauh ta thum ke thingbang nunc khang ni tiilou de ni, tiki they just only multiply. Rabbits guay ruina, rabbit hei kana puan gay liangna, khat la the, khang sw puan gaymei ni nai bam puni thay mak ge. They just multiply rap di the, niw thu. They don't create community, they don't create relationship, they have no ability to care. They just reproduce and multiply. But maansei khang unique swna tiiloumei, taanv taanna lungc kandiu khang twna bammei hei, taanc ngam makmeipu khang tei kadanlouna titu tizanglou, ryanra bammeipu khang tei ai rui taanc patmei tuang kage naimei tei khang tiilou twmei tuang ability khat Ravguangc ruina kalunluina damclou twmei thu mei kumhmei creature, mei kumhmei tuang baansiamna ruina taanv Ravguangc rui design swloumei tuang taanv hei follow sw ngam khang e, obey sw ngam khang e twmei tuang the. So AI tw bammei puat ruina khat sini taanv tei hei laa ngam tuang mak ge. Maybe certain job ni, typing swmei tuang kumhmei tabui kumhmei thu, swn tuai khou thu, guangmei ganv khou shift ganv sei thu nai bam pung e cho tiki thu, humanity as a whole zauhmei ganv khou thu AI ruina thu aniu tuang taanv hei khat sini laan tuang mak ge. It will make our work easier, more productive, more efficient sw puni. As a tool swna Ravguangc rui tiiloumei tiki, taanv swna thu aniu taanv maan the, taanv taanc dat khang mak khe, upai mak khe, dap tari puni the twmei thu khat sini hamh mak khe. Bible tuang picture zauhmei ganv khou kumna ping bam khou mak ge. AI ta sinsw suina sinsw khang nai, aniu khang tools de mei tuang the. So work is a divine ordinance of man, Ravguangc khang, maansei khang Ravguangc rui tiiloumei tuang, gaymei tuang, taanc kandiu khang tiiloumei tuang the. Kummei thu kham kai, luai kai di khou. Work number one, kummei thu Ravguangc ruina design swloumei Ravguangc tuang story khou taanv hei tabui tuang thiak taanv khang tu thu swlou tuang cho twmei zauhmei ganv khou aniu thay the. Kummei thu aniu rui sei how nimei hei, let us work from our soul for the Lord. Ravguangc khang de, Poubauhmei khang de twmei tuang lungning nai aniu taanc ra khou, not for man, maansei khang ra mak ge twmei ta ningtow di khou. Maansei ruina aniu tuang taanv ti hei kaphi kadam tii chui mak bam nuh e. Aniu ta manipulate sw bam nuh e, especially Ravguangc ta thay makmei maansei nunc ruina aniu taanc chui bam the tiki aniu ta, aniu khang deserving swmei tuang reward tei phang mak bam nuh e, promotion kage naimei tii mak bam nuh e, kamei rui favour swmaimeipu khang ta tii bam nuh e. But still continue to work. Continue to hang on, samei ta the, and work heartily as if you are working for the Lord. And mei tuang verse kabang ta pa kaimei ganv khou, from the Lord you will receive the inheritance of your reward, twna sa e. Nang rui taanc chuina taloumei tei, kandihmei tuang boss ruina nang khang tii mak bam ni nuh e. Tiki Ravguangc ruina mei tei reward swna nang khang tii puni de, maan mak ge twmei sa the. Ravguangc khang de twna taanc di khou. Mei khou hei aniu pui swna bammei, ganvsw gadai swna bammei nunc taanv swna, taanc ramh makmei nunc khou tei kumna encourage lou ni the, thowkumhmei pui nunc tho. Nga number kuat khang rui twna, taanv gaymei sini taanc thak lana, taanc nuhmei taanv sini taanc thak lana, mei nga na ti thia ai hei kasiamhlou ni he twna taanc bammei ni nai bam e. Mei kumhmei nunc hei, it's a very, very important thing. Aniu thaylou nimei hei, Ravguangc khang talou bam tuang e. Diaper kalayna bammei hei Ravguangc khang talouna bam tuang e. Aniu kai, gaanv nunc rui thaylou mak bam nuh e. Gaanv nunc thu how tan mak khe, ai ni how, ai ni akhat the. Ryanra bammei tei thay thay de mak na ni. Kumna ta remind sw dat bam tuang the. Kum bam sini, thaylou makna notice lou mak bam sini, heikumhmei tuang taanv tei Poubauhmei khang talou bam tuang e. Nang khang reward hei e twna salou mak bam nuh e tiki mei khang tei swan nai e twmei hei kumna dinclou the. Work to benefit others. Meic baihmei khang ni gaeng nuh khang tei taanc di khou. Aniu khang na ra makmei, hoarding sw khang ra makmei, aniu tuang sialan multiply sw lana, aniu tuang future, aniu tuang fame zanc tat khang ra makmei, meic baihmei khang kumna gaeng nuh puni cho, ataanv khou rui na twmei tuang khou tei taanc khou twmei tuang the. Work to have a good testimony for unbelievers. Lwmlou makmei nunc ding khou taanvmei ganv khou taanc chui ding e, Jisu Khrista ta lwmloumei nunc, Christian swmei nunc thu taanv taanc chui ding e twmei tuang testimony gaymei tei ni nai kandiu khang kumna taanc di khou twna kariakloumei tuang the. Heikumhmei tuang picture, heikumhmei tuang pary, heikumhmei tuang design swloumei tuang concept kaguay hei aniu thaymei ganv khou, aniu napthanc ngai ni ngai chuyna ngai puni. Napthanc ngai thu just one day di ngaimei. Aniu khou naimei makmei phungc guangna thuanc ku theina neihlamei de tiki, what you will face every day is work. Taanv twmei thu, ringc bam san thak dat nuh mak bi zaeng khou rui na, taanv akhat thak tu ni, khat taanc thau dat puni, pui swmei guay rui ngana lamei tuang taanv taanc puni, ganvsw ganvdauh swmei rui na towna guay khang huayneymei tuang taanv taanc bam puni, tabui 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 bam bam sini, taanv hei thu taanc thaeng nuh makna taanc bam puni hei ring bam san. Kummei tei thu, sei nap thai ngai guna ngailoumei na rui na neihla the, thuanc ku thena muhlou rap khang tei mei khang suang thukmei kabangbi taanv taanc ti khou rui mei ni pat tuang the, taanv taanc ti khou rui ramh kaguayna guang tuang the. Mei tuang tingmik kathuic aniu rui ariu bam nimei tuang puat taanv tw bammei hei aniu handle sw chui di khou, aniu sin chui di khou, Ravguangc rui na kahawmei khou sin di khou twmei tuang the. Kummei ganv khou neihlamei, suaihiam khatni aniu khang lungc patmei, aniu khang liamlaina lungc patmei kaguay hei aniu khang nai puni the twmei hei Bible rui thanna din the. Kumna sei nap than ngai tuang suaihiam meic guayna khang kumna phangmei sw diu tho twna ai kumna khou rui luaimei sw ni the. Thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang pri pou, aniu tuang associate pastor rui na pri gaymei taanv tuang lam khou rat chuyna raclou kan the. Racloumei khatni kingloumei guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu. Kumna katuang ministry azuh guay khatni buna Ravguangc tuang suaihiam laatowna taanc gunmei ni sw kan di tho twmei tei kumna salou tuang the. Kumna ta thu thangc ta kai dang khang swlou khou, kumna tau hei maniat tak tu twmei nai e. Mi tei aniu tuang pastor, Pou T Juda Pamei, kamei rui na zaylouna, mi tuang khou nganv hei laaloumei sw. Answer, right, Sunday tina. Answer the, answer the. Why maniat tak tu on Thanksgiving Day? Because it's first Sunday of the month. Media khou pat di na thau na tuang na lou tei cancel sw ni de. Tingthau tei bam na kei na, tingthau bam pa sa na the, ku the, tau thuk ni dan, ni di tu ra khou kun tu na, lam bam ni na lam ni the. Ka lam tuang ku khou kan tingthau tei la the. Au ra khou khou ni tuang khou ka guay ni khou pri khou, associate pastor na pri lai na ra khou ni. Khou kummei na Delhi khou. Heikumhmei ganv na mu mu thu kani na tuang. Kailuang tuang, khatni baya tuang la, mu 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 na kai na. Mei hei. Tu na ni, tu senior pastor the. Rai the, rai, lung tuang kai pa ta, ni pa sa ta, pri ta sa. Cain khatni Abel tuang khou ta, ni sw ni. Cain tuang khou ta sin de. Tingmei tu, Abel tuang lam tiu bai na, tiu bai na. Kage, Cain tuang khou ta, God rejected Cain's offering. But God accepted the offering that offered by Abel. Why? Kalun ta na, lungning ta ti. Cain tuang khou ta ni nai bam de, kari tuang tumei, si tumei Cain ti bam de, kalungning khou. As Ravguangc khang tiimei tu sini tu question. Mi pu khang khou. Hei nai na. Cain tuang khou tei tei. Arummei kari khang tumei, tina si tumei na ni lo. Interpret sw na hei na. Kalam nai bam de, Cain kalungning khou tu. Sa tuang e, ni pu khou tei. Sei kalun nai sin de, Cain tuang khou de, ai example sw. Aram thang nang khang na khou kiu sw khou, ai khou mi na. Mei tei. Mei a, khou tuang nai tu da ni, ni. Kai the, tau sa ni mei nai, ni guay hei. Zum the. Mei a tuang bam de liu, kai lou nung khou mi pu tuang bam de liu, ra tuang de the. Na hei, hei pu na bam si. Hei khou tu nai ni bam khou. Hei a. Delhi khou product the, ni church member ta. Sa ra elders guay the, kumna sei kaganv suk zan guay the, seng kanei ma kai ni tisuan kan tina kai ni kai na. Kumna, kaimei khou, Zalunggan Kamei, President, Society. Timumei khou, Lu Hamrui Kamei, President, Women Society. Charukmei khou, Lu Luanrui Kamei, Secretary, Women Society. Aniu ganv suk tei, kum khou, John, John, Ruhmu tuang 15. John chapter 15, verse 12 khou sa the. Ai rui nangniw ta nzianmei kumna nangniw khat khat ta nzian o, twmei hei atuang latdanv e. God says, love one another. Just now we have heard the message. Vertical, horizontal. Rav aniu khou vertical relationship tei na. Rav aniu ta nzianlou the. It is now your turn to love one another as a horizontal relationship. Ai rui nangniw ta nzianmei kumna, Ravguangc Jisu rui sa the. Nangniw ni khat khat ta nzian o twmei hei, mei atuang latdanv the. It is my command, my latdanv. Aniu ta ni kum ta zi, Rav tuang latdanv, piu rui khou, taanv ni, ni message, taanv zauc ni, nzian bam de na taanv ni ta khou, kana ni si. Nzian de ta khou, taanv zauc, taanv. Sana kumna tuang kai gaymei suan rey tuang e, samtan, nzian khou. Mi hei na, sa e, Ebo Khrista, na, sa o tuang latdanv piu na. Ta da le, ni alam hei pa le, ningtow ni, sa ni, ebo. Mi hei zan pa mi hei, Holy Ghost rui, thank you. Mi zan pa mi. Nzian mi na, o, nang ai Khrista pa bam na, ta da le the. Mi ta na hu de, sa ni. Kamei hu mi khwan na, mi lam de, lam si. Ai rui nangniw ta nzianmei kumna, ni ta nzianlou the. Nangniw ni khat khat ta nzian o. Nzianmei kumna taanv zauc ni. Tiki, mi tuang, than mi tuang tei tu, Rav Ebo Khrista sa mi tuang tei tu di ni khou. Nang ai, kadaw sa sa, phung ni, pa ni, Rav ni, phung ni. Kumna, how kumna, Khrista ta mei lou bam khwan si, phuamling, kumna, aniu phuamling khou, pa khuilou ta, discipline khou bam khwan si, ni, nang ta restore sw lou na, ni, kanei khou, nang ravchaptatmei, tingkum ru pu sw, Khrista ta mei lou bam khwan si, nang ta kai sw mei ta, ni, lou khou. Ni pa mei nunc, if there is any friends who are here with us, worshiping with us, so it is Gentile, politely I will say like this, please don't partake this, as you are not yet baptized in the name of Jesus. So, please refrain from this. It is not something discriminate you. You may be following Christ for 10 years, 5 years, 20 years, until you get baptized. It is not advised to partake this Holy Communion. Then, sa lou thu, mak ge ta, ai nu ni ki. Ata thu mi tuang bam ni tu mak ge tuang ni na. Nang ai sa na tuang mei tei, nang tuang mei rui, yan ta lou bo. Mi hei, kai la than, than na mak ge, aniu mei pang ni. lana ai lou bai mak ganv zinlou ni. Sa kan ni postpone sw khou. Aganv gaymei Ravguangc rui zilou di, pumtan zilou di, suaihiamlou di. Nthanmei Ravguangc ta aniu liumei tu, nang ai, nthanmei tuang preparation, nthanmei tuang kadan tei, rihmei rui na, swmei rui na, alert swna, zing tang kum sana. Enemy guangmei tei, aniu thei, aniu thei, sana. Nang tei khou Khrista nthanmei, nchumhmei Ravguangc ta aniu hei, nang tau sana. Nang tuang taanv rui, atuang taanv. Pau rui na, atuang si rui na, bam khou rui na, amei khou rui na, amang khou rui na, i taanv sw. Aniu hei pa, nang ta than makmei tuang, community nang ta than makmei tuang group sw nang zian zian, nang mi tei sa ni kum tau lou the, nang tuang tu rin kai nang ta lou the, nang guang le khou nang bammei lung khou, mi ni tu tu kai. Ai bou rou, kun rui na bam tha, zian rui kun thau bam tha, mi ta. Maansei sw zian rui na, sa tu si lou, ni ma lou na tan ma. Ni ram san rui khou ram ke, ni ma ma ta lou. Khou ma ta lou ma kei tu na khou ma ke. Ni zian ni na, nang zian lou ke response. Ni ta, ala ni. Ai na mei nang nai ta. Ai all nai ta. Khou ta nai ta. Khou khou. Nthanmei pu, mei nai pu, ariu mei, maansei mei, khou mei. Niw thu e ta sa, niw ram sung rui, ai rui. Zauc zero pu, nang ka pu. Yoi, nai la, pu ma, Jisu. Amen. Tian tei mi bam, mi hei, khou, hei, azat tei. Nangniw, nangniw tu ni. Nangniw tu ni ganv khou, ai pa bam tuang tan bam, mi tau bam ni. Mi hei sa tu kumna, ai na, nangniw la, nangniw pa mi, mi tau bam sw tu ni. Mi tei, mi presence na, mi tau bam sw sa ni. Khrista bam bam mi guay, mi khat sw. Ai ta mei mi tau bam sw ni. Hei kumna, tian tei tu na ni. Rana zan si, ni lai, ni lai. Hei lu tu ni lai. Rana bam tei si ma, Khrista si. the. Check, check. Gay the, aniu tuang pastor ruina manian tei tu ganv tei zay cheng zaylou kan the, khatni siamruai swloumei, thuina khatni Ravguangc tuang suaihiam tei tiiloumei sw kan di tho. Kumna tau thu, tithaymei ganv nai e, mi khou hei phuamling kathuic khou rui tithaylou twna, gay nim tuang guay tei kumna tithaylou nuh the. Dulon nung, youth chaplain, khatni finance secretary, khatni youth president kaniw rui tat lana, Maharani Bagh khou prayer cell akhat gaymei, za kahymdai, khatni kakai chana nunc, khatni kaniw kapammei nunc daeng khou prayer cell akhat hei dulon nung officially swna laalou the, kalumlou kan the, taloumei guay, siamruai swloumei guay, leaders, khatni Maharani Bagh khou bammei, host swlouna bammei kai tei ni thungc ku the, mi tuang tanduan tei bu pum kariu tatna bam puni, kumna leaders guay khou ruina talou nuh nuhmei, turn by turn swna tat bam puni, kumna dinc katamlou pu o, Maharani Bagh khou prayer cell gaymei khat laalou the khoutei, dincloumei ganv, kalumloumei ganv, kathay chammei ganv hei laa bam puni twmei hei salou ni. Phuamling tei thangc ruina neihlamei, Ravguangc zanc khou ruina, host swlouna bammei, za kahymdai kai, khatni chana guay ni thungc ku the, taloumei za guay ni thungc ku the. Kaneimei khou sei nap than ngai twmei thu Ravguangc ta thuanc ku e. Aniu khang hakchang khatni kage nai, mei tuang nap ganv tu gaymei pi za the. Ai thu dungcna ngam mak khe. Karim nam gaymei rim mpeyna pak kum di the ni. Nangniw tu kum bo. Nangniw khang ramh rim na, ramh gaymei nam mak da. Ai khou karu dungcmei sin dungc gay mak khe na nangniw kathei biak dungc makmei guay thu lam khat bam khang the. Kumna hei khang tei ni neihla bam khou, lwm gay bam khou twmei hei ai thau ding gaymei the, ki salou pi tuang the, thungc ku the. Kumna ntau hei piang panmei lu twna nai e, department leaders guay rui zaylou puni. Mi cho tiki, lu zaeng khat nai hei kumna swan kai nuh e, tw the thu kumna swan kai nuh the, twmei tei kumna salam tuang the, pastor ruina ni full authority kumna tiilou bam the, kumna lu zaeng hei swan nuhmei tuang timing tei sa zauclouna kumna swan nuh the twmei tei salam tuang the. Mi tei luai kani the, ni tuang nimloumei ravsuai thu ni tuang pastor ruina kumna lan suaklou zat puni the. Kumna ai ruina zaylou nim lang thu mi khou rui nganvloumei sw puni the. Kumna meic guayna tei ni thungc ku the, nap than ngai tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw kan di tho twmei tei salam tuang the, thungc ku the. Ningting o kaniw khwan gaymei. Gundaihpui tingmik tang the. Gundaihpui tingmik tang the. Kandih paap nthiampui bam khou. Kandih paap nthiampui Tingkauh Jubilee khang khwan king o, takdan mak khe hiu kanmei khwan hei, kapumei nunc mu sw tui la, king a guang tho, nian ku ni the. Tat nimei tingkauh ram khou kiu. Tat nimei tingkauh ram khou kiu. Tingsaeng neihla mbaanv thay ni. Mbaanv thay ni. Kamthau di khou zianmei nunc le. Zianmei nunc le. Tingkauh Jubilee khang khwan king a. Thei hanna rih tho lwmloumei guay. Thei hanna rih tho lwmloumei guay. Kandih hei ryanra zingpui ram de. Kap kalangmei rui zing sini. Kauh Jubilee khang khwan king a. Tat nimei tingkauh ram khou kiu. Tingsaeng neihla mbaanv thay ni. Kamthau di khou zianmei nunc le. Tingkauh Jubilee khang khwan king a. Tangzai puni the tingkauh ram kiu. Howzai ni the Kaipouc Khrista lui. Hallelujah, sam kan ni the. Tingkauh guang Jubilee khang khwan ngai khang. Tat nimei tingkauh ram khou kiu. Tingsaeng neihla mbaanv thay ni. Kamthau di khou zianmei nunc le. Tingkauh Jubilee khang khwan king a. Hymdaihmei ringhmei Ravguangc daina thuanc ku the. Sei aniu pari khou kingtow the, Kaipouc Ravguangc hei zaengthak bammei Ravguangc ram mak ge, taanv tat bammei Ravguangc e. Nang rui na aniu pupouc Eve khatni Adam ta ni, taanv taanc tho khatni zauc bam tho twna Genesis chapter 2 verse 15 khou ta hylou the. Taanv taanc a laki zauc ni zauc tho twna hylou the. Taanv taanc tho, taanc tho taanc the tiki Adam hei zauhmei khou suaimeilouna paap hei talou the. Kumlam da khwan sini tuang zauzian paan rui na, aniu ta ni rungh khang nuhlou e, aniu khang taanv gaymei tiilou e, kailuangc thangc bammei guay rui na, ngaw khou, loupuk gay gaymei khou, phuling thathei kei bi ganv khou kathay gayna latow rana, nang rui tiiloumei, nang rui miracle taloumei, aniu tu lingkeilouna tuang e, ki nang rui na tingdiu gaymei tiilou, kathay latowna lungc bammei hei aniu mik rui how ding the. Thuanc ku the. Mi tuang city khou ni aniu lau chang tat mak khe, ki katuang katuang profession swna taanv bai baina taanv tat the. Kamei kamei rui phangmei tu rui na Ravguangc rui na kaikhunc tei khatni phuamling khang, ministry khang tiipatlouna aniu lungc bam tuang the. Thuanc ku the. Asei nap thanc ngai tuang tingmik khou nang ta aniu thuanc kulou bammei hei, nang rui taanv khou nuhlou bammei lungc khou aniu khou pumtan gaymei tiilou e, ningting gaymei tiilou e, lungchamna taanv taanmei ganv khou nsuan baanv khang, tuzang khang, tingmik pum khang tiilou the. Asei tingmik khat hei, tuang tingmik hei rey pat lana thuanc ku the twna, nang hu khou aniu guangna kalumna bammei, sana swan bammei guay hei nang lou laalou puni the, nang rui na suaihiamlou puni the, lwm gaymei tuang the. Phuling phuling ni phungc ganglou bam ding the. Asei kum phungc ganglou bammei kum, mathangc tuang season khou ni lingkei dat bi ganv khou ni nang rui suaihiamlou puni de, lwm gaymei tuang the. Thuanc ku the. Asei guangna bammei, phuamling khouna bammei, thiammei daihmei meic guayna di hei katuang purit phungna guangmei masei zut nina bam nuh e. Heikumhmei tuang tingmik khou, taanv bi ganv khou, phu bi ganv khou phu tow puni, taanv bi ganv khou taanv tow puni, karam bi ganv khou phang puni mei tuang neihlamei lungning tei na rana, ryanra bammei thow kumna ai kumna na bam khwan the, suaihiamlou pu o. Lungning gay rana nang ta thuanc kuna aniu kai han ni the. Asei tuang program zayloumei kum, guangnamei tuang Sunday kadaw gaylou tow dam san, meic guayna ta lwmlou pu tho. Taw piang pat ni khou mathiu tuang phaan swna hei guay hei nang bang pu luna nang zanc than zanc khou thuanc kuna ni tuang the. Kaipouc Jisu zanc hymdaihmei sw diu o. Amen.